Góðan dag, ég heiti Anna Bragadóttir og er fórstuðum aður háskóla grunns. Hér á næstu mínum þú maður að segja ykkur ölliti frá náminu, skipulæginu, yndugusskilurðum og fleira sem vonandi gagnast ykkur vel. En byrjum á því að velta fyrir okkur markmiðum háskóla grunns. Til hvers er háskóla grunnur? Í stuttum máli er háskóla grunnur, uh, honum er ætlað að veita undirbúning fyrir háskólanám og þá engum fyrir þær deltir sem eru hér í HR. Og við skulum skoða í framhald af því fyrir hverju er það á háskólaugrunur. Hér sjáuðið fjóra leiðir inn í háskólaugrun og það eru mismunandi fórsendir sem eru á baku hverju eina leið. Fyrsti kassin þarna snýra nefnendum sem hafa lokið í þinn námi, ekki þó skilir það hafa sögnspróf, Þetta er í rauninni upphálegi tilgangur háskólaugruns að vera brúmilli yðinmendunar og háskólanáms. En síðan hefur uh, þetta nám, uh, því hefur uh, vaxti fiskurum rygg og uh, karsin þarna fyrir neðan er í rauninni sífælt stækandi hópur þar að segja nemyndir sem hafa stundad nám í framhaldsskólan ekki loki námi, hafa næ, nægilega margar einingar til þess að geta komið í nám til okkar. Og ég ætla ekki að fara út í það hversu margar eininga það eiga að vera nýja hvaða kennslugreinar þarf að, að vera með í farteskinu. Þetta þarf svolítið að vega og metu út frá hverjum og einum umsækjanda. Síðan er það þriði kassin sem er þarna uppi. Það eru nefnundur sem hafa loki mentastöðum hjá símentunastöðum og það er svona skilgrend leið sem, við, sem hendar vel fyrir þá sem að vilja síðan byrja hjá okkur. Og loks er það fjörðu og síðasti e, hópurinn og hann fer sífælt stækkandi og er rauninni nýjasti nefnendu hópurinn okkar. Það eru nefnendur með stútenspróf sem að þurfa frekari undirbúning til þess að geta byrja í því háskólanámi sem að þá e, dreymurum að komast í. E, hafa mögulega... E, ha, e, stútenspróf, af frá félagsræðibröð, málabröð eða eitthvað slíku en þurfa meiri undirbúning í röngurinnum á starfræði. Námsleðnar eru í samræmi við þetta, þessar tvær fyrirnemnd á þessari glæri hér, það er sín í rauninni hvaða leiðir hægt er að fara í gegnum undirbúningsnámið og svo neðista snýr að því, þeim sem er með stútenspróf og fari það sem kallað er viðbóta námi við stútenspróf. Við byrjum á þeim tveimur fyrrnemtu að í báðum tilvellum þá er bætt við 100 fein, það eru svo kallega framhaldsskóla einingar, til viðbótar við fyrra nám og þessum 100 fein er hægt að dreifa annarkvort á und, einsásundibúnings nám, það er að segja byrja á hausti og ljúgavóri eða þryggjana nám Þar sem að kænsla hefst í janúar og síðan er þráðurinn tekin upp aftur e, e, skólaháruða eftir og í báðum tilfellum erum að ræða útskrift í júni. Þannig eins á sundibúningsnám þar hefst kænslan í ágúst og líkur í lokum mæ og loks útskrift í júni. Og báðar þessa leiðir veit að loka próf sem að gefur rétt á háskólanámi. Hér við HR, í öllum tilfellum, þeir reyndar eftir hvaða gruna fólk hefur valið sér og komið nánarinn á þaða eftir. Og við ímsa aðra háskóla. En þetta er alltaf eitthvað sem að nemyndur þurfa að kynna sér, sérstaklega hvert er, alla, hvert er stefna. Og eins og ég, eins og ég nefndi, þá eru fjórir grunar í bóði og við viljum að skoða þá hér á næstu klæru. E, ef við skoðum þriðjulegina sem við erum búin að ná við stútens próf, að þá eins og áður kom fram, þá er þetta hugsað fyrir nemyndur sem vilja bæta við sig starfræði, eðlisfræði, efna Excel og viðskiptagreinum og jáfnveil forritun, þeir sem stefnum í tölvunafræð, þeir geta tekið hjá okkur grunn áfangi í forritun. Í langflesti taka þetta á einu ári, byrja í ágúst og ljúka í mæ. Einstakka þurfa kannski ekki að taka nema eina önn, það fer svolítið eftir hvernig, hversu mikið fólk er búið með. Þannig einingafjöldi og námsgrenar fara svolítið eftir einstaklingum sem og hvert fólk stefnir. Þá eru þessi grunnar fjórir sem ég nefndi á þann. Við upphafinn áms þá er mikilvægt að nefndur viti hvert ástefna vegna þess að það eru mismundi áherslurinn á hverjum grunni, sumt er sameinlegt, annað er sniðið að þeim grunni sem við á hverju sinni. Tegn og verkfræði grunnin, hann er hugsaði fyrir þá sem allir. Verkfræði, tegnurfræði, tölvunarstarfræði og þar er lang mest áherslan á starfræði og svo eðlisfræði, aðeins efnafræði og fleira. E, Tölvunafræðigrunnur, þar kemur forréttuninn eins og áður nefna, var nefnt, þar er tölver starfræði en minni heldunni takna verkfræðigrunni. Og í viðskiptfræðigrunni, hann er hugsaði fyrir þá sem að e, allir viðskiptfræði, mjög margir sem að stefna á sálfræði hér í HR eða íþróttarfræði velja þennan grunn líka. Þannig er minni starfræði en einhver, viðskiptakræna komi í staðin og annað sem hentar betur fyrir þessa námsleið. Lögfræði grunnurinn er nánast eins og viðskiptarfræði grunnurinn en er með örlittla tengingu við komandi nám þar að segja Til í dæminu, fólk kjósa skipta um grunn þegar það byrjaði í náminu, en það getur verið flókið, þannig það er gott að huga, huga velaði hvert stefnið, hvað ætla ég að gera og reyna þá í framald, vera það ákveðinni hvað, hvað skal velja. Í stuttum álum ás ég að tækn og verklæða grunnir veitir yngungu í yngu, allt nám hér við HR, en auðvitað vil ekki allir velja það, vegna þess að þeir eru alveg ákveðinur á fyrsta degi hvað þeir ætla að fara í a Ef við snúum okkur síðan skipulæginu, hér sjáum við bara skipulæginu eins og fyrir, verður á næsta skólári, þar er að segja 2021 til 2022. Við skiptum eins og, að, eins og aðra deltir skólárin í höstun og vorun og innan um, korrar annar eru tvær lótur, einn stutt og einn löng. Og á höstun þá byrjum við á einni stuttur í lótu, bara strax í byrjun ágúst, um það byrjum tvær vikur þar sem allir alveg sami hvaða grunn þið fara takk grunn áfanga í starfræði. Starfræðu hverjum degi, góð uppbytun fyrir það sem koma skal og þeim áfanga er síðan bara lokið. Í framaldinu förum við verið í aðra lotu sem er alveg frá því þannig miðjan ágúst og þá kannski í desember byrjun þá taka allir grunnar íslensku, ennsku og starfræði. Aug áfanga sem tengjast þeirra grunnum. Og íslenskan og Enskan er í rauninu einu námskjöranda sem er eins fyrir allaguruna á báðum önnum. Þeir sem eru er, er, er í leiðinni viðbúttanámi stútenspróf, þeir taka í rauninu bara þá áfanga sem henda þeirra undirbúningi vegna þess að það er svo mismunandi eftir hvert skal halda, sem og hvað svo mikið undirbúning nefndur hafa úr fyrirnámi. Svo tekum við prófatímabil og logsi, síðan í janúar þá byrjar vorunin og þar með það sem við kallum þriði lótu. Og þá byrjum við á löngulótunni og rétt eins og frá fyriröðunni að þá taka allir grunnar íslensku og ennsku og, en starfræðin er mismunand eftir hvaða grunn fólk uh, hefur valið sér. Og sama um viðbótarfólkið, við þarfum að segja það sem eru viðbó, viðbótanámi við stútenspróf taka þá áfangur sem henda komandi námi. Fjórðalótan er síðan þarna setinlutan í mæ að loknu prófatjömbili. Og þar eru, geta nefndur, auðvitað valið en svona, þetta eru samt áfangar sem að tengjast því sem að þeir eru í áframaldandi námi. Þannig að þetta er bóðið upp á meiri starffræði fyrir þá sem eru að leiði verkfræði, e, sérstök starffræði sem henta þeim sem er að fara í tölvunafræði, það er bóðið upp á forrutun og ensku. Þannig að þetta er svona e, mismunandi eftir hvert leiðin, leiðin likur. Svona ef við snúum okkur aðeins að náminu sjálfu að þá kannski stutta átgafan svo að það eru margir á, áhugaverðir áfangar í bóði. Raungrinnar, það er til dæmis eðlisfræð og efnafræði sem að tækn og verkfræði grunnurinn tekur. Náttúrufræði hins vegar er það sem að tölvunafræði, viðskiptafræði og, og lagagrunnur tekur í staðinn. Starffræði hef ég nú, nú nefnt þér nokkur sinnum, hún er uh, tölverð í öllum grunnum, mest eins og áður hefur komið fram hjá teknu og verkfræði grunni og svona með ólíka áherslu þegar það komir inn í, í viðskipta uh, uh, fræði grunnin, þar er, er, er svona viðskipta tengdari starffræði, auk viðskipta greina sem að eru það er til og meins bókald rekningsald þjóðhagfræði Forritun Það eru þrýr áfangar í bóði í forritun fyrir þá sem er í tölunafræðið grunni og þannig maður áfram telja. Í tungumálunum eins og áður kom fram þá taka allir ensku og, og íslensku alveg sömu áfangana. Allir taka að lámarki einnafangi dönsku aðeins meiri danska hjá þeim sem er í viðskipta grunni og síðan er auka rítun og, og, og þess aftar hjá þeim sem er í viðskipta og laga grunni. Þið getið að sjálfsögðu séð lýsingar á öllum þessum áfengum inn á heimasvíðu skólans og það er svona farið yfir nánar hvað er kent í hverjum og einum áfenga. Við reynum að hafa fjölbreytta kjensluhætti. Það er ekki stöðu í fyrirlestar og stöðu próf heldur inn í þetta blandast hópvinutímar. Það eru ræðutímar, dæmatímar, hópverkefni verklegarafingur og þannig maður framtelja e, á samáttin námsmatið ekki bara eitt stort lokapróf heldur er reynd að blanda inn í ymsu öðru rýtgerum tímaverkefnum nefndu skila hljóðskrám e, jafnvel, kemur jafningamatið inn í og prófun eru munleg skrifleg rafræn, eldið til hvað hendar hverju sinni e, stundum Ég er ekki að segja þessi í hverju grein, en þá er reynda að fara út í vettámsferðir, fá gesta fyrir lesara sem uppbróti í, í því námi sem við erum með alla jafna hér, hér hver dag. Nokkur, nokkur atriði sem tengjast háskólaugurinu sem getur verið gott að vita, vita um og ég ætla að fara snöglega í gegnum það sem hér stendur. Í fyrsta lega, í háskólaugurinu þá er blandað saman hefðbundnu námi og stafrænu námi. Það fyrir henni það að nefndur sitja í kennslustofu með sínum bekkerfélögum og kennara en jáfnframt verður er hluta náminu í gegnum netið. Verkefnaskil yfirleitt allt í gegnum kennslukerfið, sumitímaruteknir upp og þannig að það er möguleika að horfa, horfa aftur á fyrirlestra töluvertum hljóðglærur og annað þess aftar. Og þess á tími sem við höfum lifað núna hefur auðvitað uh, gert það verkum að við höfum að nýta þetta miklu, miklu meira og ég held að framtíðin hún auðvitað sker úr um það hvað, hversu mikið uh, þessi kjænsla verður til mótsvæðis við það sem við höfum kallað fram að þessu hefbundan kjænslu. En þessu, við reynum að blanda þessu saman Þannig að uh, úr verði eitthvað skonar hæfileg blanda fyrir nefndur og kennara. E, Meðalaldu nefnda í háskólaugurinn er í kringu 24 ár. Það hefur verið það flest árin, getur auðvitað eitthva, eitthvað rokka til. Þannig að flesti sem hinga að koma inn er uh, búin að hafa reynslu uh, ímestu námi, starfi eða öðru slíku og eldstu nefndunir Á stundu ég fylgur eldri en kennarinnir og það bara, gerir, gerir skemmtilega, skemmtilega blöndu. E, hér er bekkakerfi, það er að segja hvernig hver grunnur er í rauninni einum bekk og hefur sína heimastofu. Og það hefur mörgum þótt vera mikill kostur í háskólaugurinni. Flesta daga er kent frá 8.30 til 16. Þannig að þetta getur stundum árið langur, langur dagur og náttúrulega viðbætist heimanám. En uh, inn í tímum er líka reynd að vinna þannig að, uh, að klára, klára dægin uh, á, á kjænstu tíma en það þarf alltaf að gera ráð fyrir einhverju heimannámi. Í háskulangurinni er fullt nám lánnsæft hjá mentasjóðu námsmanna. Þetta er eitthvað sem að nefndur þurfi að kynna sér mjög vel hverju rétt, hver rétt, uh, hver réttindi þeirra í gaggarlánasjóði en fullt nám er lánnsæft auk þessi eru veitir námstyrkir fyrir framhúskarandi árangur það eru kannski á bylni tveir þýru uppi fjóra nefnendur í háskólugurinni á hverju ári sem að slikt hljóta og það er alltaf mjög, mjög ánægilegt að þeirra nefnendur nefndist þannig að það sé vel Örlíti meira um svona almenna hluti hér í, í skólanum þetta er svo sem á ekki bara við um háskólugurinu en alltilega að, að Árétta að það er mjög fín, fín aðristaða hér við skólan, þeir sem að hér eru að á aðgangskort, þannig að þeir geta unnið að loknu um, sko, hefðbundum skóladegi og um helgar, ímiskunar e, að aðstóði bóðik, bæði tæknileg, e, námsraðgjafar, sálfræði þjónusta og annað sem er nefndum að kostnaði lausu á bókasafni, góða aðstáða og þjónusta og félagsliðin getur bara verið nokkuð, nokkuð öflug svona í vennilu árferði þar sem að nemyndarháskálokkurinn geta valið sér það nemyndarfélag sem að e, tilherir því námi sem þeir stefna á þannig að það er ekki sérst að nemyndarfélag í háskálokkurinni heldur er hugmyndin svo að meðan bara kjósi sér það félag sem að e, þannig að þessu strax komið í samband við e, þá sem að, að þeir munu hugsanlega verið námið með síðar En þeir sem er að hugsa um að sækjum hjá háskóla grunni, þeir einfallega fara bara inn á heimasýðu háer. Það er flipi sem heitir sækja um og umsóknarfrestur er til 15. júni hjá okkur. Við erum örliti lengur heldur enn í háskóla og deildum. Og áður en við setjum umsók að þá þurfum við að vera með staðfestan námsferil úr fyrra námi. Halver sama hvert það nám er. Og það er hengt við umsóknuna. Auk þess þarf að skilin starfsvottarið. Þá ekki reyndar við um þá sem eru yfinnlarðir og þá ekki við um þá sem e, er með stútenspróf. Og þetta er vegna þess að, að ein, e, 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 yngangu skilir í, í háskjólagurinn er ákveðið margar einingar sem geta sínt fram á starfsrenslu sem áver í kringum tvö ár. En ef þið hafið einhverja spurningar þá heikið ekki við að setja ykkur í samband við e, okkur í háskólaukurinn eða annað hvort að ringja þess að töljupósta við getum útskýrt svona út, ö, atriði nánar. Þeir hins vegar sem erum, eins og við sagðum án þeir sem erum með, að segjum viðbóta námi stútenspróf, það er ekki ekki að grafa við staðsvort og þar en þa þeir þurfa að skilin staðfestu afriti af stútensprófi. Þannig að þetta eru svona í raunin þar sem þarf að vera klart fyrir umsóknuna og ég minna á að leiðirnar eru þessar, þessar þrjár að, og, og þið getur valið um það auðvitað í umsóknar, umsóknar, umsóknarferðlinu. En það er mjög mikið aftur að byggja góðan grunn og þegar maður horfið til framtíðar þá er grunnurinn kannski það sem skiptir miklu máli. Háskóla grunnur er í rauninu grunnur fyrir frekara nám og það má sé að háskóla grunnur hann byggir líka á mjög sterkum grunni því að rætur hans líka alveg til ásins 1964 í gamla tækniskólanum en þar var uh, delt sem áttu að undibúa nefendur fyrir frekara háskóla nám. Uh, deldin hefur vaksið og auðvitað breyst í takt við tíman við reynum samt alltaf að byggja á þessum tröstakrunni um leið og hortið til framtíðar þannig að nefndu fáið gott vega næst inn í þann nám sem er hyggjast stunda og hér valdi ég nokkur ummæli nefnda þannig að við erum bæðið um að ræða nefndu sem hafa lokið háskólagrunni hjá okkur og er í, í námi hér við HR og líka nefndur sem hafa lokið háskólagrunni og farið annað og eins nefnendur sem að hafa lokið háskólagurinni og hafa, hafa síðan lokið sín og háskólanám eru komnir í, í starf við hæfi og það er alltaf gaman að sjá svona umæli og, og, og þið kannski sjáum með því að renna yfir þau, ég ætla nokkið að fara að lesa þau all upp hér að e, líkil orðið þeir eru unn þetta krefjandi en þetta er góður undirbúningur kennir skipulega og góð vinnubröð Og hefur nýst mjög vel í því námi sem ég valdi mér. Og það er akkurat það sem við viljum standa fyrir. Þannig um leið og ég þekk ykkur fyrir að hafa hlustað, þá býð ég ykkur velkomin í háskólagrun HR.